Warkop Ilakia, induknya di sini. Iya, Pak. Oke. Oke, selamat sore guys semuanya. Halo kakak-kakak. Ini pertama kali kita ketemu ya. Yes. Oke, pertama-tama kayaknya kita boleh nih kenalan dulu satu persatu dari kakak-kakaknya. Oke, gue Bonar. Berikutin. Gitu ya. Di terpokal. Oke, halo kakak. Halo, Bonar. Halo yang lainnya. Gue Dava pasti di drum. Oke, Kak Dava. Halo Kak Dava. Halo, Dava. Boleh Kak, silakan. Halo, gue Alan Ibas. Halo Kak Alex. Boleh. Ibas. Oh, ya, halo. Boleh Kak. George di vokal. Halo. Oke, aku perlu kenalan apa belum? Belum. Oh, boleh ya. Oke, perkenalkan nama aku Olive. Oh, hai. Oke, oh ya. Aku mau nanya nih Kak, nama band kakak-kakak ini kira-kira apa sih Kak? Apa nih? Ada yang ingat nggak? Aduh, lupa ya, lupa. Ilakia band sama nih. Apa nih namanya kira-kira? Ini nama band kita itu Gudina. Good enough. Oke. Nah, berdirinya band ini tuh dari tahun berapa Kak kalau boleh tahu? Gudina itu dari tahun 2018. 2018. Udah lumayan lama ya berarti. Lumayan. Nggak bosan nggak ketemu setiap hari? Bosan sih, bosan. Oh, bosan ya? Enak ya? Enak ya? Males. Malas. Oh, boleh tahu nih kakak-kakak kenalannya dari mana sih bisa sampai terbentuknya band ini? Gimana awalnya tuh? Oh, dulu. Jadi kita awalnya itu teman satu tongkrongan lah. Oh, tongkrongan. Tongkrongannya di tempatnya. Iya, basecampnya di Cirebon. Oh, base campnya. Oh, jadi kenalannya udah lama banget juga ya berarti? Iya, udah 2 jam lah. Oke. Lama ya. Kira-kira nih, kakak-kakak di sini ada yang sudah punya pasangan? Ada yang sudah menikah mungkin? Wah, semuanya sudah? Apa tebak? Yang mana yang ini? Apa sudah menikah? Kakak berdua. Bener gak sih? Enggak, kebetulan kita yang paling muda di sini. Mereka udah menikah. Sorry. Oh, ketawa lagi ya. Terus siapa yang udah menikah? Karena wajahnya tidak menanyakan sudah menikah, Kak. Jadi aku kurang yakin. Siapa yang udah menikah coba? Siapa? Gak ada pakai cincin soalnya. Nah, kan nggak ada cincin nikah. Nikah juga. Oh, diperbolehkan rasa adil ya. Benar. Boleh, Pak. Nah, ada Kak, dari awal emang kakaknya sudah berlima satu band ini atau bagaimana? Awalnya berempat ya? Awalnya berempat. Awalnya Tiga justru. tiga berempat nih. Tiga. Ya, Tiga tambah bantu sama Dava. Karena bisa Oh. kenal. Oh, lalu kemudian Ketemu Mas ini ya. Di jalan lagi. Linglung. akhirnya diajak gitu ya. Mau aja. Nih, gabung sini deh. Dia kurang percaya diri karena jerawatan. Mana sih yang jerawatan itu Kak? Aku juga ada kan. Sama kita sama Kak. Oke, kira-kira nih Kak, aku mau tanya, apa sih yang menginspirasi kakak-kakak di dunia musik ini sampai saat ini coba? Kan banyak nih di luar sana yang suka musik nih, kayak cuman sebentar terus bosan akhirnya ya udahlah jalan masing-masing aja kan banyak seperti itu ya. Kalau kakak-kakak apa nih? Coba. Satu-satu kali atau? Boleh. Inspirasi. Emang inspirasi itu apa? Sampai sekarang di musik. Jadi kalau gue kebetulan emang suka ya, awalnya suka dengan musik, terus kayak, gue juga musik. Oh iya. Dari SMP lah, Oh dari SMP sampai saat ini berarti. 70. Oh, Tua ya. saya belum diciptakan itu. Belum diciptakan. Jadi waktu itu ya karena suka dengan musik, akhirnya coba teman-teman akhirnya sampai
Jenaf ini. Iseng-iseng berhadiah berarti ya. Betul. Oke, ada lagi ya. Ini gimana? Kakak, coba. Gua karena dari kecil mungkin udah suka musik, terus sering berjalannya waktu main musiknya dulu main lama sampai sekarang lihat banyak senior termasuk abang saya di sini kan. Iya. Saya sih Baru mau Saya nanya. nggak, Aku baru mau nanya. Serius? iya. Jadi ya? Abang-abang kita. Oh iya. Maksudnya adik kakak kandung apa gimana sih? Enggak. Oh. Udah jauh dong. Aku pikir nanti kakak kandung tadi maksudnya. Oh gitu. Gak mau saya. No? Saya sebenarnya mau dia nggak mau. Oh, penolakan dari dia semua ya. Gitu. Jadi banyak teman-teman abang-abang yang menginspirasi bisa hidup di musik, jadinya terpacu sampai sekarang. Berarti Dari emang lingkungan juga. ya efek sebenarnya memang dampak lingkungan itu sangat Iya. berpengaruh ternyata ya buat kita. Betul sekali. Oke, boleh. Kalau sama sih, sama kayak ini. Jangan sama dong. Enggak emang dari SD udah mulai hobi main. Oh dari Awalnya SD. Oh, maksudnya udah main musik gitu, Oh. main gitar. Tapi ternyata waktu itu ketemu serial di SMP, SMA. Awalnya iseng benar, terus lama-lama jadi serius, jadi kayak oh namun jalannya musik tuh serunya kesini-kesini gitu. Akhirnya makin lama jadi makin serius dan fokus gitu. berarti memang benar defek kan dampak lingkungan dari- juga. Betul sekali. Ya semuanya juga sih dari kecil juga sih. Iya. Dari saya memang samping gua udah ada gitar. Fotoshopnya langsung sama gitar ya. Oh iya. Bukan kayak tali pusar ya, kayak senar ya. Masuk aja ke bawah ya ampun. Sudah banget. Sangat menjiwai dunia musik ya. Iya. Ya benar-benar. Kalau Kak? Kalau gua itu emang bokap menyokap itu emang bikin musik juga, maksudnya di gereja. Jadi emang bener-bener musik juga di gereja. Dan kebetulan sekarang memang uniknya musik, karena dia punya studio rekaman. Jadi ya udah musik semuanya. Oh, oke. Berarti memang sampai sekarang passion memang dari sebenarnya maksudnya dari awal tuh memang passionnya sudah di dunia permusikan gitu ya. Akhirnya kakak-kakak semua mendalaminya sampai pada akhirnya bertemulah satu tim ini. Oke. Apa sih Kak susah dan susah sukanya selama ini Kak? Duka semua. Pasti ada seneng-senengnya dong. Coba dari sini ya. Banyak suka dukanya. Apa tuh kira-kira yang paling berkesan banget deh? Satu aja. Yang ya, momen paling berkesan. Tinggalan. Oh, iya lagi. Itu mau main berkesan. Oh, ada. Itu dulu. Kok bisa? Jadi itu posisinya mau ada. Malam. Kembali ya. Malam itu Malam doang ya. Iya. Waktu itu kebetulan yang lain udah berangkat. Kebetulan gue tuh dari rumah kan deket ya. Dekat. Udah santai aja lah. Menggampangkan. Disiplin waktunya tidak ada tadi ya. Aku baru 2 tahun. Aku baru 2 tahun. Jadi waktu itu karena emang gue menggampangkan gitu kayak ya deket lah. Gampang. Terus nunggu di mana? Jam 4 pagi. Itu ya emang ya ternyata kalau kita menggampangkan waktu menyepelekan tuh efeknya. Jadi ya harus ditanamkan ya teman-teman Buat semua ya. Sangka. Tidak boleh menyepelekan waktu ya. Kalau bisa lebih cepat kenapa tidak? Oke. Kita next ada pertanyaan lagi nih Kak. Kira-kira untuk band kakak nih genrenya apa aja sih? Balet kah? Punk kah? Apapun itu. Kalau kita sih nyebutnya kata musyawarah rock. Jadi apapun itu asal rock bisa rock. Oh, musyawarah rock ya. Berbau rock pasti bisa. Kalau koplo nggak bisa. Nah, Permintaan sih iya. Tergantung waktunya. Paham lah ya kalau gini maksudnya apa. Oke, misalnya nih Kak, kalau ada orang yang mengundang kakak untuk menghibur acara, kira-kira harus melalui apa? Hubungin kalian ke kakak semua. melalui uang. Melalui uang. Memang. Ya. Oh, ada. Nama Instagramnya? Nama Instagramnya apa tuh? Instagramnya goodenough_id. Iya. Nah, ke teman-teman goodenough_id. Jadi buat kalian yang mau undang kakak-kakak ini untuk isi acara kalian boleh banget untuk langsung hubungin
Nanti di situ ada nomor yang bisa dihubungi, nomor adminnya begitu Ya, Kak. Ada ya. Nanti bisa kalian langsung hubungi di situ ya. Oke. Nah, untuk kakak semua nih, apa udah ada planning belum sih buat misalkan single lagu sendiri untuk band kakak? Kalau single sudah kita justru baru banget rilis album tahun kemarin, akhir tahun kemarin. Akhir tahun kemarin. Ini tahun berapa sih? Udah 2024. 2023 berarti. 2023 akhir. Judulnya? Judul albumnya Masa-Masa. Masa-masa. Itu ada 14 lagu di situ. Oh, kalau misalkan kakak-kakak bikin lagu, itu terinspirasi dari pribadi kah? Atau misalkan dengar sesuatu nih rame-rame, oh ini kayak bagus nih, atau dari sendiri, gue dengar lagunya bagus nih, kayaknya bisa nih buat lagu gitu. Semuanya bener. Hah? Semuanya bener. Aku cuma gue pernah loh. Nah, karena kebetulan papaku juga pemain musik, jadi suka dibedakan sama papaku main keyboard, main bass gitu. Jadi aku tahu cerita semuanya dari itu. Oh, berarti enggak. Oke, untuk manggung udah sampai ke mana aja nih Kak? Udah berapa banyak sih kota yang dikunjungi? Terakhir di Denmark. Wah, kayak jam terbangnya sudah tinggi sekali ya. Kalau Indonesia yang belum itu dari Indonesia ya. Ya, Indonesia. Pulau Kalimantan, Sulawesi sama Indonesia Timur kita belum. Indonesia Timur belum. Oh. Ya, kalau Sumatera, Batam, Jawa, Bali kita belum. Pokoknya Wah. Kalimantan, Sulawesi, Timur. Wow, udah banyak banget. Emang luar negeri apa aja yang udah nih? Luar negeri. Iya. Luar negeri apa aja? Kan tadi bilang kalau di Indonesia. Indonesia. Kalau di luar negeri belum aja saya belum. Kalau kita ada bahasa Inggris bisa orang dulu. Ya. Oh, berarti semoga secepatnya ada panggilannya ya. Nggak kurang dari sini lah. Amin. Nanti kalau misalkan naik nih, viewersnya nih, boleh lah. Iya. Nanti masalahnya kontak biasa. boleh. Dari semua lagu yang kakak-kakak nyanyiin, ada nggak sih salah satu lagu yang paling disukai sama kakak masing-masing? Oh, ya, masing-masing Beda-beda ya. Ya, beda. Coba dari sini nih. Dari kakak, boleh. Yang bercerita tentang Gen Z. Lagu Gen Z yang patah hati. Bingung mau ngapain atau akhirnya bikin lagu. Agak menyingkir ya kan. Gen Z ini suka. Emang Gen Z sekarang banyak yang suka patah hati ya? Coba dong kakak tutor biar nggak patah hatinya gimana? Gampang sih guys. Gimana? Yang penting jangan lupa Allah. Ya Allah, Masya Allah. Itu aja sih. Cuma itu satu-satunya jalan. Benar. Tidak salah, tidak. Tidak salah. Ya. Aku sama ngomong, tidak salah. Ya, benar. Oke, boleh kakak kasih aja lagu apa kak? Kesal. Karena aku lagi kesal aja. Kesal Ramadan. Lebih sopan ya? Itu lagunya ada tahun berapa kak? Tahun berapa? Semuanya musik ya. 2019 2019 tentang Itu kayaknya kita ini ya Bang, apa bertukar pikiran kan? Iya ya. Kayak gambaran kayak misalnya lu punya orang yang sayangin gitu, tapi lu kayak ngerasa waktu itu ego lu masih agak tinggi lah. Pas dia udah pergi tuh lu ngerasa Kesel. kayaknya waktu itu menyesali sesuatu yang sudah tidak ada. Dan salah satu percobaan lagu Indonesia pertama ya Bang? Di Filipina gitu. Karena sebelumnya bahasa Inggris semua. Dan itu lagu pertama kali kita mencoba untuk bahasa Indonesia. Tapi sehari-hari bahasa Indonesia kan? Iya, benar nih. Siapa tahu terbiasa karena lagu, jadi sehari-hari itu bahasa Inggris ngomongnya kan kita nggak tahu. Indonesia. Oh iya. Cinta Indonesia. Oh Indonesia. Kalau kakak, kalau gue suka Antarlina. Antarlina apa Ya, tuh? itu Antarlina. Antarlina itu artinya
yang pernah melakukan yang telah hilang. Kurang lebih sama lagu gaul. Tapi lagu Indonya juga ya. Itu dibuat tahun 2021. Rilisnya. Kalau gue bikin 2020. Oh iya, rilis pandemi. pandemi tahun berapa ya? 2020. Oh iya. Dia lupa tuh dia. Oh, berarti lagu-lagunya maksudnya lagu-lagu yang lama ya sebenarnya. Iya, Karena kan kebanyakan rilisnya, tapi Diproduksinya, Oh, maksudnya di prosesnya tuh apa itu ya? oh gitu. Karena kan kebanyakan Gen Z sekarang kan suka lagu-lagu yang terbaru ya kan. Lagu-lagu yang lama menurut mereka kayak oh, udah tinggal, udah kuno gitu ya. Jadi kita harus iya nggak benar. Aku salah. Itu bercanda kan serius. Iya betul kak, benar itu fakta. Oke. Kalau kakak? Nah, Semua kalau nih? apa? Oh enggak. Oke. Dulu ya Pak ya. Apa ya? Coba kakak cari di Google sekarang. Jadi judulnya Every Eternal Miss di sini. Jadi bilang itu ya personal sih. Oh personal. Menceritakan kehidupan pribadi. Sama Gen Z juga. Kebetulan dia Dia kebetulan Gen Z kan? Iya pak. Coba umurnya berapa? Tiga dua. Terus 98. Beda tahun kan? Banyak perawakan muka yang tidak sesuai dengan umur. Itu. Kakak masa kakak tuh kelihatan lebih muda sih. Aku cuma lebih muda kan? Iya. Tadi jokes aja di jokes Ada. apa? Silakan kakak saja. Masih lagu. Kalau gue judulnya Distance. Di stand. Itu ceritanya tahunnya 2022. Ceritanya tentang personal. Jadi gue harus berakhir sama hubungan gue harus berakhir karena jarak. Oh. Hubungan internasional. Ya jadi mantan gue harus balik ke negaranya. Jadi harus Karena perang ya. Perang mana nih? Perang mana nih? Oh, jadi Rusia. bisa kayak LDR gitu ya? Tapi oh kakak nggak bisa LDR? nggak bisa, dia juga nggak bisa. Jadi kan ya udahlah lanjutin gitu. Ya kak, nggak LDR aja masih bisa diselingkuhin apa kan? Dengar teman-teman. Korban. Oke, kalau nih dapat kesempatan untuk collab sama penyanyi atau musisi, kira-kira maunya sama siapa? Oh, beda-beda. Mau Inter kek, mau siapa kira? Ini dulu dong. Boleh kakak siapa? Kalau gue Jeremy McKinnon sih ada TR. Itu gue ngefans banget sama dia. Kalau Oh. bisa kolaborasi kayaknya mimpi banget gitu. Ya kan, Tapi nggak mungkin dia. Tidak mungkin. Iya. Ya kan, itu sih jalannya. Day to Remember kebetulan dia mau datang. Oh iya. Jadi kita doain semoga bisa ya kak. Amin. Boleh kakak. Kali ini. Mahal ininya doang apa sama Rizky? Enggak, jangan. Sulit. Bener. Kali ini. Mahal ini. Kalau kakak, Kalau gua Travis Barker, drummernya Blink One. wow, sangat ini banget ya. Kalau kakak, Warningnya lama aja. jangan bilang nggak ada. Halo dari Niki sih ini. Nicki Minaj. Nicki Minaj. Nicki. Oh, ini Indo ya? Iya. Aku nggak tahu lagi di siapa. Iya. Itu orang sini juga. Orang mana? Orang kali. Dia di Amerika sekarang. Oh, udah nikah? Serius nggak sih? Nggak sama. Tapi dia tuh satu label tahu Sama Ryan Ryan Oh, nggak Ya, udah. jadi sebenarnya orang Indonesia. Indonesia. Ah, dia tuh orang Indonesia ya? Soalnya pikir dia orang juga. Iya, enggak ada bagus. Nah, Lagi di luar dia. gitu kan. Benar lagi. Di luar Kalau kakak, siapa? Siapa ya? Kalau mimpi Indonesia, Bang Iwan Fals sih. Oh iya, sama. Keren tuh. Keren. Terus kalau luar, Awi ya? Awi Slau. Itu bagus sih, nggak bagus.
Kalau luar sama Logic ada rapper. Oh, Logic. Rapper luar negeri Ya, ya. luar ya. Oke deh kalau gitu. Gimana? Aku mau nanya nih, gimana tanggapan kakak semua mengenai tentang warkop di Lakia? Dari gini dong pasti. Oh boleh, itu karena kan kesukaan. Gue banget. Akan dapat bagiannya masing-masing. Yang paling pertama, yang paling penting ada parkiran sih. Itu nomor satu. Karena kalau udah ada parkiran, kalau mau nongkrong lebih tenang sih. Ya. Jadi lebih cozy gitu. Ya. Jadi nggak kepikiran. Biasanya kan kalau warkop atau ya tempat-tempat kafe gitu kan agak susah gitu. Ya. Jadi enak tempatnya semi outdoor kan. Jadi kalau hujan bisa di dalam, kalau nggak hujan kayaknya lebih enak. Ya betul sih. Boleh. Siapa lagi? Ya. Gue jujur baru banget pertama kali kesini. Kalau lewat pernah. Oh lewat benar. Kalau misalnya dari tempatnya bagus banget. Kepo. Berjamaah. Oh rumah teman. Konsepnya bagus. Dan baru tahu ternyata ada panggungnya, jadi mungkin nextnya bisa mengajak komunitas-komunitas musik juga. Ya betul. Sampai di sini kan. Bisa sih Keren, keren. menghibur kita semua. Iya. Oke. Siapa lagi? Boleh silakan. Boleh ya? Boleh. Sama, gue juga kan pertama kali ya. Pas lihat masuk ke dalam, ternyata luas juga kan. Ya. Di situ tempatnya buat tidur enak, walaupun juga enak ya. Enak. Dan juga ya, Ada podcastnya ya. ada podcast ya. Kalau nikah di sini berapa sih? Itu pasangan. Kebetulan kan aku anak baru kan. Oh gitu. Kebetulan. Jadi aku belum tahu tarif-tarif itu. Oke, boleh lanjutkan. Ya nyaman sih paling ya tempat ini. Ya, cuma Ya kalau bisa karaoke ya agak diaktifin aja nih. Ya, tidak ada karaoke room di atas memang. Itu aktif kan? Aktif banget sekarang. Dia masih aktif, cuma memang mungkin selama Ramadan ini kan banyak orang yang bertobat. Iya, makanya dia tadi hampir mau milih katalog gitu kan. Boleh. Paket kuat. Iya. Iya, iya. Ya, benar-benar. Nggak salah, nggak salah. Apa? Aduh, kakak. Jadi di atas itu kita ada karaoke memang kak. Tarif itu cuma 75.000. Dekat dari rumah. Daripada ke Sandring ke Tiffany. 5.000 lagi. Iya, kapan lagi kak? Nanti kapan-kapan kakak-kakak lah yang coba di atas. Nanti kita ikut nyanyi kok. Tenang. Oke. Nah. Oh, tempatnya kopi. Gue penasaran, gue belum mesen soalnya nih. oh ya. Jadi anaknya ingin banget ya soalnya. Yo, ya apa? Hipok, hipok banget ya. Ibu apa tuh? Kopi. Oh, kopi. Boleh nanti kakak coba kita ada rekomen sini. Siap. Kebetulan aku barista juga di sini. Oh, Aku Katri juga barista di sini. Oke. Oke. Terima kasih ya buat kakak-kakak semuanya. Ya, Untuk waktunya. Sebentar akan mulai jam berapa kira-kira? Jam 8 kalau di Bandung yang namanya. Iya, Pak. Jam 8 ya? Oh, ada opening dulu. Oh iya, ngomong-ngomong, katanya emang bener kak, drummernya itu nanti bakal ngisi di Killing Me Inside juga. Boleh tuh spill tipis-tipis bener gak sih? Oh, jadi bener nanti di Killing Me Inside ada juga. Pokoknya ditunggu aja. Yang penasaran, jangan lupa datang nanti tanggal 20 April kita ada gigs mini konser buat Kabilakia. Star utamanya itu adalah Killing Me Inside. Jadi buat kalian hanya dengan 30.000 itu sudah include dengan minumannya. So jangan lupa untuk datang ke Warkop Kabilakia. Nanti untuk tiketnya boleh hubungi admin ya guys. Oke, terima kasih banyak. Semangat terus semuanya ya, sukses terus, sehat-sehat. Nanti kalau ada event